Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya di channel Sobat Mancing. Kali ini kita coba untuk mancing betik. Berada di daerah persawahan teman-teman, sawit-sawitan juga. Di sini juga banyak terdapat ikan nilainya juga. Kalau begitu, cus kita pancing sekarang. Nah, teman-teman, kita sudah sampai di spot pancing kita. Oke teman-teman, kita dapat butiknya ya, walaupun kecil jadilah butik ini. Dapat satu kita sobat. Oke, strike, dapat strike sobat. Inilah hasil ikan betik kita hari ini, alhamdulillah. Strike lagi sobat. Oke, strike lagi kita. Di sini tempatnya memang strategis sekali. Oke, strike lagi kita sobat. Inilah ikan betiknya sobat. Strike. Ya, memang sih kecil, tapi ya cukup memuaskan. Strike lagi, aduh sayang sekali, lepas sobat. Anda belum beruntung. Oke, strike kembali lagi kita, strike lagi strike. Strike kita sobat, strike lumayan besar ya, lumayan besar pancingan kita hari ini.
Oke, strike lagi sobat. Strike lagi strike. Lihat, strike lagi kita. Jalan nih. Ya, kenapa? Jatuh ikan ah? Strike lagi guys. Hah? Strike lagi sobat. Kecil. Itu jalan itu. Yo, ada kecilnya. Bayi. Bentik. Kecil sobat, lepasan aja. Mana ini? Hah? Oke, strike lagi kita sobat. Strike lagi. Pakai pelampung, nyari pakai pelampung.